Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb tuaj nrog lawv noj tshoob. Kuv kuj tsis paub hais tias yog lawv coj li cas yom. Qhov no yog ua ib qho kev kawm rau peb cov Hmoob thiab rau cov kwv tij no. Lawv ua kev ua noj haus ua no xwb na, lawv tsis muaj neeg li, lawv muaj tsawg tsawg li no xwb. Kuv kuj tsis paub tias kev ua noj haus ntawm lawv zoo li cas yom. Ces lawv muaj tsawg tsawg li no xwb na, lawv hau aub lauj kaub no xwb, yog peb Hmoob ces yeej tsis paub noj lawm. Tiam sis lawv kuj ua li no lawv kuj noj thiab. Kuv kuj tsis paub hais tias lawv yuav txoj cai ntawm lawv, lawv noj li cas. Qhov no yog ua ib qho kev kawm rau peb Hmoob thiab mus rau lawv thiab peb ho txawv zoo li cas, lawv ho txawv zoo li cas no yog ib tsoom phooj ywg. Qhov no yog ib qho kev kawm rau peb tsoom Hmoob los yog tsoom phooj ywg sawv daws thov zam txim rau ntawm lawv tus tswv ua tshoob no. Txawm hais tias kuv tseem muab yees yees li no tso los thov nej zam txim pub na yom. Vim hais tias kuv los kuj tsis tau koom cov phooj ywg no ntau thiab, koom muaj ib ob rooj no thiab tsis tsis koom cov tshoob me. Qhov no yog ua ib qho tshoob loj peb tua ib tug nyuj na. Tiam sis peb cov neeg nws tsuas coob li no xwb, nws tsawg tsawg xwb na yom. Lawv kuj nqa tau ib lam phoom tuaj rau pem no thiab. Na yom, kuv coj nej mus saib. Yog peb, yog zoo li peb cov Hmoob no ces nws txawv lawm. Tiam sis nej sawv daws caum peb saib yom. Xyov yog lawv tsis sib pab los yog li cas los yog los kuv kuj tsis nkag siab rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob kwv tij no. Vim yog tias cov poj niam ua noj xwb, cov poj niam kuj tsawg tsawg thiab xwb ne yom. Peb tuaj cov no yog peb cov neeg peb tuaj xwb na. Cov no puav leej yog cov peb tuaj xwb ces cov poj niam lawv ua noj li no xwb, tsis muaj txiv neej li na yom. Qhov no yog ib qho npuv hias hais tias peb kuj tsis tau koom lawv ntau, tiam sis yog zoo li peb tuaj pom no kuv tuaj koom lawv xu no ces tsuas yog lawv cov poj niam ua noj li no xwb. Kuv kuj tsis paub hais tias yog lawv yeej txo txoj cai li no npaum los yog li cas yom. Ho ua qhov kev kawm rau peb tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tua ib tug nyuj na yom, tiam sis lawv cov nqaij kuj tsawg tsawg li no thiab xwb. Lawv tsuas nkaus cov nqaij nram no, cov nqaij tsuav tsuav no tsawg tsawg li no xwb na yom. Tau ib nyuam phiab no xwb es puas yuav txaus tas rau tsoom phooj ywg sawv daws tuaj koom tau ob nyuam qhov li no xwb. Cov neeg no kuj yog cov neeg peb tuaj pem tuaj xwb na. Ces lawv cov neeg no yog nkaus tsis pom li, pom muaj ib tug niag nraum qhov no xwb. Tsis muaj neeg li, yog nkaus lawv cov nram no tsis sib pab li. Mas qhov no yog ua ib qho kev kawm rau peb tsoom Hmoob sawv daws kev ua noj haus, ces peb yuav tau sib pab thiab na. Ces lub tsev peb tuaj tshoob yog lub no, ces peb ua tshoob lub no, ces neeg tsawg tsawg li no xwb na, neeg tsawg tsawg li no xwb. Kuv kuj tsis paub tias ib chim saib puas tuaj coob na yom, yog ib chim tuaj coob no kuv mam thauj nej saib dua nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no yog ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws na. Ces peb sib ntsib li no xwb, ib chim saib yog lawv noj haus li cas no kuv mam thauj nej saib dua na.